الله أكبر، الله أكبر. Джандетге кирлик тюлсюз сиз дегенди, иман келтиргенле болгъунчугъузгъа дери. Эмда сиз муъмин боллукъ тюлсюз, дейди, бири-биригизни сюйгюнчюгюзге дери. Бюгюнлюкде, субханаллах, тарыгъыу болуп келсе, эки муслиман адам бири-бири бла сатыу этген да, бири-бирин алдагъан этген. Мешна сатса, аны айыбын джашыргъан этеди. Джер сатса, къагъытында хатасы болгъан, джашыргъан этеди. Ай, хыянат этип сатыу этеди ол къарнашы бла. Къалайдады былайда къарнашлыкъ? Къалайдады къарнашлыкъ? Адам, муслиман адам элибизни ичинде ауушса, ол элни ичинде аллай итле бардыла, муслиман адам сыфатлада айланнган. Ол ауушхан адамны рысхысын юлеширге чабадыла. Ол аны къоюп кетген, аны къоюп кетген, анга бир къалай къолубуз джетсин? Аны ахлусу, юйдегиси башына бош къалгъанды, аны джылы аллайды, аны сыфаты быллайды деп, аны юй бийчесине кёзлерин къаратадыла. Олмуду къарнашлыкъ бизни бюгюнлюкде? Ол къарнашлыкъ джандетгеми джыярыкъды бизни, къарнашла? Уаллахи, уаллахи, ол къарнашлыкъ. Ол къарнашлыкъ тюлдю. Ол итликди. Ма бюгюнлюкде бизни къарнашлыгъыбыз аны юсюндеди. لا إله إلا الله. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, бюгюннгю хутбабыз да боллукъду, иншааллах, муну аллында келген хутбалагъа толтургъан халда, иншааллах. Эмди аллыкъбыз бу хутбабызда Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны хадисин. Айтханды Аллахны келечиси, бизге юретгенди, бир ашхылыкъны къоймагъанды бизге билдирмегенлей, танытмагъанлай, ангылатмагъанлай. Айтханды Аллахны келечиси: «لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا», — деген. Джандетге кирлик тюлсюз сиз дегенди, иман келтиргенле болгъунчугъузгъа дери. Ай, муъминле болгъунчугъузгъа дери сиз джандетге кирлик тюлсюз деген. Эмда айтханды андан сора: «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Эмда сиз муъмин боллукъ тюлсюз, дейди, бири-биригизни сюйгюнчюгюзге дери. Сиз муъмин боллукъ тюлсюз бир-биригизни сюйгюнчюгюзге дери, дейди, къарнашла. Ол биз бир-бирибизге халатлыкъ этип тургъан сюймекликни юсюнден айтады. Бир-бирибизге джетдирмей тургъан сюймекликни юсюнден айтады. Ол алай бош зат тюлдю, къарнашларым. Ол алай бош зат тюлдю. Аллах ючюн къарнаш къарнашын сюйген зат. Аны халы ауурду. Аллах субханаху ва тагъала къыямат кюн, дейди, айтырыкъды муъминлеге: «Мени ючюн бир-бирлерин сюйгенле, киригиз джандетге», — деп алай айтырыкъды, дейди. Ким Аллах ючюн бир-бирлерин сюйген къулла, ала джандетге кирликдиле, дейди. Алай а ол сюймеклик, ол не затды? Къаллай шартлары барды аны? Биз аны къалай ангылайбыз? Тюз ангылай алабызмы биз ол сюймекликни? Эталабызмы биз ол сюймекликни, къарнашларым? Бир къарайыкъ хар бирибиз халыбызгъа. Къатыбызда тургъан, эм джууукъ къатыбызда тургъан тенгибизге, къарнашыбызгъа бизни халыбыз къалайды? Ол бизге къарнашды. Мен анда керек болгъаным ючюннге, андан меннге бир хайыр джугъарыгъы ючюннге. Олмуду къарнашлыгъыбыз? Огъесе ол да атха минед, мен да атха минеме. Олмуду бизни къарнашлыгъыбыз? Ол ит къурайды да, мен да ит къурайма, бизни оюнубуз бир-бирине келишед да, олмуду къарнашлыгъыбыз? Не затды бизни бир-бирибизге байлагъан затла? Бизни оюнларыбызмыдыла бизни бир-бирибизге байлагъан? Огъесе бизни динибизмиди бир-бирибизге байлагъан? Бизни Аллахыбызмыды бизни бир-бирибизге байлагъан? Ол затха къарайыкъ, къарнашла. Энди айтхан Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бу хадисни, аны ызындан айтханды: «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم», деген. Сора мен сизге айтайыммы, дейди, бир затны, юретейимми бир затны, сиз ол затны этсегиз, бир-биригизни сюериксиз, дейди. Ай, муъмин болмасанг, джандетге кирмесенг, муъмин болалмай эсенг, бир-биринги сюймей эсенг, не зат керекди? Бир-биринги сюйдюрген зат не зат эсе, аны билирге керекди. Бир-бирибизни сюйдюрген зат не зат эсе, аны билип, аны этерге керекди биз, бир-бирибизни сюер ючюн. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, юретгенди бизге аны не зат болгъанын. Не затды ол? Айтханды: «أفشوا السلام بينكم». Саламны джайыгъыз бир-биригизни арасында, дейди. Саламлашыучула болугъуз бир-бири бла. «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху» деб саламлашыучула болугъуз, дейди. Муслиман адам муслиман адамны къалайда кёрсе да, бир-биригизни кёрмегенча этиб, кёзюгюзню энгишге ийиб, алай ётюгюз демейди Аллах субханаху ва тагъала бизге. Эй Аллахны къуллары, къарнашлыкъны халы ол оюн тюлдю. Къарнашлыкъны халы ол уллуду, ашхыды, сыйлыды. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам кёчгюнчю болуб, Меккадан Мединагъа келгенинде, эм биринчи этген джумушларыны бири не болгъанды? Не кесине ашхылыкъ къураргъа чабмагъанды, не башха дуния джумушлагъа чабмагъанды. Эм биринчи этгени межгит ишлеген. Экинчи этгени муслиманланы бир-бирлерине къарнаш этгенди. Муслиманланы бир-бирлерине къарнаш этгенди. Межгитни хакъы да, сыйы да алай уллу, аны ючюннге да себеблерини бири, ол муслиман адамла ол межгитледе джыйылыр ючюннге, бир-бирлерин табар ючюннге, кёрюр ючюннге, саламлашыр ючюннге, Аллахны саламын джаяр ючюннге, сафха сюелсек, Аллахха къуллукъ этерге, инбашларыбызны бир-бирибизге къысыб, аны ючюннге сюелебиз, джюреклерибиз бир-бирине байланыр ючюннге, сюймеклигибиз бир-бирине къаты болур ючюннге. Амма къайдады бизни межгитлерибиз да бошду бизден. Сафларыбыз да, бирибиз анда сюелсек, бирибиз мында, бир-бирибизге къысыла да билмейбиз, джюреклерибиз да бир-бирибизден сууукъдула, узакъдыла. Алай, ой, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды бизге, ол бизге джандетге кирирге себебди бир-бирибизге сюймеклигибиз, къарнаш. Сора Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Мединагъа келиб, меккачыла бла мединачыланы бир-бирлерине къарнашла этгенди. И ала ол къарнашлыкъны хакъын берген этгендиле, къарнашла. Хакъын берген этгендиле. Бир къарайыкъ биз историягъа, сирагъа къарасакъ, меккачыла къайтыб келгенлеринде Мединагъа, къарыусуз халда, джарлы халда, нелерин да Меккада къоюб келгенлеринде, Мединаны ахлусу аланы алларына къалай къарагъанды? Базаргъа чыкъсала, алдаб, хар затны багъа сатаргъамы кюрешгендиле? Юйлерине ийселе, аны хакъын багъа этергеми излегендиле? Къарыусузлукълары бла хайырланыб, аланы абындырыргъамы излегендиле? Огъесе ахлулары бла хыянат этергеми излегендиле? Къалай болгъанды аланы халлары? Энди къалайды бизни халыбыз? Бюгюнлюкде, субханаллах, тарыгъыу болуб келсе, эки муслиман адам бири-бири бла сатыу этген да, бири-бирин алдагъан этген. Мешна сатса, аны айыбын джашыргъан этеди. Джер сатса, къагъытында хатасы болгъан, джашыргъан этеди. Ай, хыянат этиб сатыу этеди ол къарнашы бла. Къалайдады былайда къарнашлыкъ? Къалайдады къарнашлыкъ? Бир межгитге джюрюген, бир элде джашагъан, сафха бир-бири къатында сюелелле да бюгюнлюкде къарнашла. «Ассаламу алейкум» деб саламлашхан да этед да, къучакълашхан да этед да, сора ол аны къызы бла телефонда общениясы барады. Ол анга сообщениела ашырады аны къызына. Эртден намазгъа уятады, аны атасы джокъду эртден намазгъа уятыргъа. Бу болмаса анга намазгъа уятыучу, джокъду анга намазгъа уятыргъа киши. Алайды бизде бюгюнлюкде къарнашлыкъ. Адамны бетинден шарылыб, къарнашым деб къучакълаб, сора ингир болгъанлайына башланады къарнашыны къызы бла переписка этиб. Аллах бла сакъланайыкъ, къаллай бир къарнашла бюгюнлюкде бир-бирлерини юйдегилерин чачыб турадыла. Юй кюн болуб тургъан юйдегилени чачадыла. Ол юйдегини тиширыуу бла анда кёрсе ушакъ эте, мында кёрсе салам айта. Сора хапар-ушакъ кетсе, ол юйдегини эр кишин аман кёргюзтюб, эрши кёргюзтюб. Ангылаймыса, бу андан эсе иги болгъаннга кёргюзтюб. Сора ол дауур этиб, эри бла айырылса, бу эшик артында хап-хазыр киеу сакълаб турады аны. Къарнашыны юйдегисин чачад да, эгечини юйдегисин чачад да, сора кеси алайда хазыр болуб, киеу болуб турады. Алаймыды къарнашлыкъ? Бизни къарнашлыгъыбыз алайды бюгюнлюкде. Ма бюгюнлюкде бизни къарнашлыгъыбыз аны юсюндеди. Алай а сахабала алаймы этгендиле? Аллай къарнашлыкъларымы болгъан сахабала? Сахабала тюлмюлле бизге юлгю, къарнашларым? Аллах субханаху ва тагъала айтханды бизге: «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Хакъ керти болуб сизге ашхы юлгю кимде? Аллахны келечисинде, бир ишексиз. Огъесе Аллахны келечисиндеми кёргенбиз биз аллай ашхы юлгюлени? Аллай хыянатланы, адамны рысхысына хыянат этмеклик, адамны сыйына, адамны ахлусуна хыянат этгенни биз Аллахны келечисинден юреннгенбиз? Огъесе мухаджирле, Мекканы ахлусу Мединагъа кёчюб келгенлеринде, Мединаны ахлусунданмы кёргенбиз, юйреннгенбиз ол хыянат этиуню биз? Къайдан чыкъгъанды ол? Не адепге, не намысха, эмда динден кери болгъан затла къайдан чыкъгъандыла бизни юсюбюзге? Хали болуп сингип тургъан затла нек бардыла бу затла бизни юсюбюзде? Адам, муслиман адам элибизни ичинде ауушса, ол элни ичинде аллай итле бардыла, муслиман адам сыпатлада айланнган. Ол ауушхан адамны рысхысын юлеширге чабадыла. Ол алып къоюп кетген, аны къоюп кетген, анга бир къалай къолубуз джетсин? Аны ахлусу, юйдегиси, башына бош къалгъанды, аны джылы аллайды, аны сыпаты быллайды деп, аны юй бийчесине кёзлерин къаратадыла. Олмуду къарнашлыкъ бизни бюгюнлюкде? Ол къарнашлыкъ джандетгеми джыярыкъды бизни, къарнашларым? Уаллахи, уаллахи, ол къарнашлыкъ. Ол къарнашлыкъ тюлдю. Ол итликди. Ол итликди. Ол къарнашлыкъ тюлдю, эмда ол хали, ол адеп, ол дин джандетге чакъыргъан зат тюлдю. Алай тюлдю. Амма сахабала, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны тёгерегине Аллах субханаху ва таала бу умманы эм ашхы адамларын джыйгъанды. Аладыла бизге юлгю. Не мен сизге тюлме юлгю, не сиз меннге тюлсюз юлгю, къарнашларым. Аллахны келечиси бла аны тёгерегинде сахабаладыла бизге юлгю барыбызгъа да. Биз билебиз хапарны, алай а эсгертейим мен сизге. Сахабаланы ичинде болгъанды, Мединаны ахлусуну ичинде аллай сахаби болгъан, Саид ибн Рабиа деп болгъан. Саад ибн Рабиа деп болгъан. Ол Мединаны ахлусунда бай адамланы бири болгъан. Мединаны ахлусунда бай адамланы бири болгъан. Финик бачхалары болгъанды аны. Юйлери болгъан, юйдегилери болгъан. Сора Аллах субханаху ва таала аны бла Абдурахман ибн Ауф деген сахабаны бир-бирлерине къарнаш этген. Сен муну къарнашыса деген. Ол аны кесине къарнаш кёргенди. Ол кесине излегенни излегенди. Андан да башы бла излегенди ол къарнашына. Не айтхан? Меннге Аллах субханаху ва таала рысхы берген этген, мени терек бачхаларым бардыла деген. Юйлерим бардыла. Сайла да бир юйюмю ал, бачхамы ал деген. Юйдегилеримден да эки юйдегим барды. Бир юйдегими сайла, анга талакъ берейим да, сен юйдегилен ол юйдегиме деп алай. Олду къарнашлыкъ. Олду къарнашлыкъ. Ол анга тынч сёзле болгъанла деп сагъышмы этесиз? Рысхысындан къутулгъанда, эмма джашагъан юйдегисинден башын алыргъа, къутулургъа излемегенди ол. Ол анга сюйюмлю болгъандыла рысхысы да, эмда юйдегиси да. Алай ол къарнашлыкъны, аны багъасын билген этген, хакъын берген этгенди. Сора Абдурахман ибн Ауф радияллаху анху не айтхан? Къалай аламат ашхы болду. Келмейге къой. Ма болгъанды хапар. Огъесе не айтхан? Аллах сеннге берекет берсин, рысхынгда да, юйдегингде да, деп бир джанда тургъанды. Бир джанда тургъанды, толу дини болгъан, ариу халиси болгъан Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны сахабийи алай болгъан. Амма бизде къарнашлыкъ только сеннге хайыр келтирирге керекди. Къарнашлыкъ сеннге хайыр келтирмей эсе, ол къарнашлыкъ тюлдю, ол сеннге неге керекди? Бизни халыбыз алайды, къарнашла. Алай ол къарнашлыкъгъа чакъырмайды бизни динибиз. Ол къарнашлыкъ тюлдю иманны иман этген, иманны толу этген. Ол къарнашлыкъ тюлдю джандетге кирирге адамлагъа себеп этген. Аллахыбыз субханаху ва таала бизге айтханды, кёргюзтгенди, юлгю бергенди къарнашлыкъны юсюнден. Эмда айтханды Аллах субханаху ва таала: «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة», дейди. Сахабаланы келтиреди юлгюге, ала, дейди, кеслеринден эсе къарнашларын алгъа саладыла, дейди. Алагъа хайыр теджейдиле, дейди. Кеслерини бек кереклилери бола тургъанлайына, дейди. Керпесленнгенден, артыкъ рысхысы болгъандан, муну къайры берейим дегенден тюл, сора берсе да, теджесе да, кесине керек болмагъан затны тюл, кеслери амалсыз керекли затларын теджегендиле. Ол юлгюню келтирген бизге Аллахыбыз субханаху ва таала. Эмда сизге юлгюге айтыргъа, аллай болгъанды Мединада, биреулен Файгъамбарыбызгъа саллаллаху алейхи ва салламгъа къонакъгъа келгенди. Къалай къонакъгъа? Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа джумушу бла, сорууу бла келсе, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам, Аллахны келечиси, юйюнде къонагъына берирге джугъу болмагъанды рысхысындан, ашындан, суундан. Сора айтхан этгенди: Ким къонакъбайлыкъ этерикди Аллахны келечисини къонагъына дегенди, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Сора сахабаланы бири: «Мен, Аллахны келечиси, мен», — дегенди да, дейди, ол къонакъ адамны, ол муслиман къарнашын юйюне алып баргъан. Къаллай халгъа алып баргъанды? Къаллай халгъа алып баргъанды? Юйюнде бир кесек ашчыкъ бише тургъанды аны сабийлерине джетерча бир. Сора айтханды: «Эй, юй бийче, сабийлени джукълат, эмда ашны тепсиге салсанг, лампаны джукълатханча этерсе да, джукълатырса, къарангыда къонагъыбызгъа ашатырбыз ашын, ансы ашны азлыгъын кёрсе, ол тартынып ашамай къоймасын». Сабийлерин да джукълатып, ашны тепсиге салыр заманнга лампаны да джукълатып къойгъанча этип, аны да джукълатып, сора ашагъанча этип, ол къонакъларын тойдурдула, дейди, ала ол кече. Эртденбласына ол сахаби Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны къонагъын, аны къонагъын, къарнашын алып Файгъамбаргъа барыргъа Аллахдан хапар келип тургъанды Аллахны келечисине. Аллах субханаху ва тагъала сейирсинди сизни кече этгенигизге, деп, дейди. Сейирсиндире алабызмы биз Аллахыбызны? Аллахыбыз субханаху ва тагъаланы сейирсиннгени адамладача тюлдю, Аллах бла сакъланайыкъ. Адам бир билмеген затын билсе, сейирсинеди. Аллахныкъы ол башха тюрлюдю. Биз Аллахыбызны сейирсиндире алабызмы аллай бир ашхы ишле этип? Огъесе биз мындан ары къайры аманнга барыргъа боллукъду деп тургъанлай, андан да аман затла этип, андан да сыйсыз затла этип, андан да учуз затла этипми сейирсинебиз? Бир-бирибизни уа бир ишексиз сейирсиндиребиз аллай затла бла. Бир ишексиз сейирсиндиребиз, къарнашларым. Алай а неге келтирликди бизни ол халыбыз? Неге келтирликди бизни ол халыбыз, бу халда барсакъ? Къарнашлыгъыбыз бизни бюгюнлюкде бир да ушагъыусузду, бир да керексизди. Бизни къарнашлыгъыбыз чамда, оюндады. Чамыбыз да чамгъа ушамайды. Ушагъыусуз, керексиз, сыйсыз чамла бла этебиз биз. Къарнашымды, къатымда тургъан деп, аллай джууукъ, татлы адамыбызгъа, анга аллай эрши атла айтып сёлешебиз. Ол сёзню биз, сагъыш этсек, джашауубузну ичинде джауубузгъа да айтмагъанбыз ол сёзню. Джауубуз бар эсе, джауубузгъа да айтмагъанбыз биз ол сёзлени. Алай а къарнашыбызгъа айтхан этебиз. Неге айтабыз алай? Бизни къарнашлыгъыбыз тюз тюлдю. Къарнашлыгъыбыз тюз тюлдю. Къарнашлыгъыбыз тюз болса, ашхы болса, кереклисича болса, айтырыкъ тюл эдик биз ол сёзлени. Айтырыкъ тюл эдик. Ийнан, ол сёзню киши баласына айтмайды. Ийнан, ол сёзню киши къарнашына айтмайды, анасындан туугъан къарнашына. А сени динингде къарнашынг неге учуз бола керекди? Андан да, андан да бола керек тюлдю, къарнашым. Ол бизни айыбыбызды. Ол бизни джарсыуубузду. Ол бизни динибизни къарыусузлугъуду. Эмда аллай дин бла Аллахны разылыгъына джеталлыкъ тюлбюз. Сахабала бла бизни арабыз не затдады? Аллахыбыз бир тюлмюдю? Кёребиз биз бюгюнлюкде кесибизни къарнашлыгъыбызны, хар ким кесибиз кёребиз. Эмда сахабаланы этген хапарларын бир-бирлеринде эшитебиз къалай болгъанын. Ала бла бизни Аллахыбыз бир тюлмюдю? Ала бла бизни файгъамбарыбыз бир тюлмюдю? Ала бла бизни динибиз бир тюлмюдю? Бир джандетге кирирге излемейбизми? Бир отдан къутулургъа излемейбизми? Бир эсе, сора биз быллай башхала некбиз? Биз быллай башхала некбиз, эй Аллахны къуллары? Биз динни ангыламагъаныбыз ючюн эди. Биз динни кесибиз сюйгенча тутаргъа излегенибиз ючюн эди. Бизге дин сингмегенди. Бизге дин юсюбюзге джаугъан джангурча юсюбюзню джууп кетген болмаса. Алай а ол Аллахны разы этген дин тюлдю. Сахабаланы динлери да Аллахны разы этген дин. «ولو آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا», — деген Аллах субханаху ва тагъала. Ала сиз ийнаннганча ийнансала, ала тюзде, хакъда болур эдиле, деген. Тюзде, хакъда болургъа излей эсенг, сени дининг сахабаланыкъыча болур керекди. Къаллай бир мадар эталай эсенг, Аллай бир дыгалас этерик эдинг. Динни тюзлюгюне базман ол сахабаланы динлериди. Сахабаланы динлерине кёре чегерге керекди адам динин, тюзлюгюн, ашхылыгъын. Кесини сагъышына кёре, неда кесини элинде къарыусузлукъгъа кёре къараргъа керек тюлдю, чегерге керек тюлдю, къарнашла. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر. الحمد لله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Эй Аллахны къуллары, энди айтыргъа, эсгертирге излейме. Пайгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, юретгенди бизге: сюймеклигигиз болурун излей эсенг, саламны джайыгъыз, деген. Эй Аллахны къуллары, ол бош сёзле тюлдюле. Саламлашмакълыкъ, «Ассаламу алейкум» деб саламлашмакълыкъ, ол бош зат тюлдю, ол бизни динибизни бир ачыкъ белгисиди. Бир ачыкъ белгисиди. Сора муслиман адам муслиман адамгъа кёрсе, не привет, не здрасте, не башха тюрлю бир затла этерге керек тюлдю. Бизни динибизде къалай атларыбыз келиб турады. «Ассаламу алейкум» деб алай салам берирге керекди къарнашынга. Ким «Ассаламу алейкум» десе къарнашына, анга 10 сууаблыкъ джазылады. «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» десе, анга 20 сууаблыкъ джазылады. «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху» десе, анга 30 сууаблыкъ джазылады, Аллахны къуллары. Ол сууаблыкъла керек тюлмюлле бизге? Амма башха тюрлю хапарлагъа, былагъа, быллайлагъа ишге анга джазылмайды сууаблыкъ. Джокъду анга джукъ Аллахны дининде, Аллахны къулу. Болса Файгъамбарыбыз юретирик эди бизге аны да. Алай а келмегенди ол Аллахны келечисинден. Сахабаларыбыздан келеди, ала Умардан, затданча уллу сахабаладан келеди, дейди. Ала, дейди, адам джыйылгъан джерлеге джюрюй элле, дейди. Базарлагъа, затха джюрюгенча. Не ючюннге? Кереклилери болуб тюл, муслиманланы кёбюрек кёрюб, алагъа Аллахны саламын берир ючюн. А бизде къалайды? Башха джерни къой, биреу, бир муслиманлы межгитден чыгъыб келсе, ол бири межгитге кириб келген сагъатда, аны ийнегин урлаб тутулгъанча башын да энгишге ийиб, алай ётюб киреди, къачыб. Алай болургъамы керекди муслиман адам муслиман адамгъа? Огъесе бетине къараб, «Ассаламу алейкум, не этесе, къалайса, игимисе?» деб, халын да соруб, танымай эсенг да, таныргъа керек тюлсе сен аны. Кертиси бла да танышла бир-бирлери бла саламлашхан. Ол къыямат кюнню белгилеринденди. Биз да ол белгилени тартыб кюрешебиз кесибизге. Кёре эсенг адамны юсюнде муслиман халын кёре эсенг, аны ючюннге да муслиман адам муслиман адамгъа ушаргъа керекди. Сени кёрсе къарнашынг, сеннге «Ассаламу алейкум» деб айтыр ючюннге, «Не кереклинг бар, къарнашым?» деб сени джарсыуунга этер ючюннге. А бизни не халыбыз, не сыфатыбыз муслиман тюл, не саламлашханыбыз муслиманлача тюлдю. Не халыбыз алай тюлдю, Аллахны къуллары. Алай болмайды. Алай болмайды. Джандет ахлула джандетге кирселе, алагъа мёлекле именно «Ассаламу алейкум» деб, ол салам бла саламлашырыкъдыла. Бизни саламыбыз да дунияда ол болургъа керекди, Аллахны къуллары. Аны джаяргъа керекбиз биз. Шарылгъан халда, шарылгъан халда, къарнашынгы бетине къараб шарылгъан, ол садакъады, дейди, ай, сууаблыкъды, дейди. Къайсы барды бизни ичибизде сууаблыкъ керекли болмагъан? Уаллахи, Аллахны дини, иман, ол 70 бла бёлек бир 100-ден джыйылгъан затды. 70-ден артыкъ бёлекден джыйылгъан затды. Хар ашхы иш ол иманданды. Бир ашхы ишни да адам учуз, аз, гитче кёрмезге керекди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан: «لا تحقرن من المعروف شيئا», — деген. Ашхы ишледен бир затчыкъны да гитче кёрмегиз, деген. Нек десенг да, ол затчыкъ сени иманынга къошхан этеди, иманынгы толтургъан этеди. Ол затчыкъ керекли болуб, сени иманынг джетмей, толмай тургъан боллукъду. А ол алай гитче затчыкъ да тюлдю. Ол бизге, джюреклерибизге сюймеклик чакъыргъан затды. Сюймекликни орналтхан затды, Аллахны къуллары. Биз ол затлагъа сырт бурсакъ, сюймеклигибиз да асхарыкъды, джарсырыкъды, иманыбыз да толу боллукъ тюлдю. Джандетге кирирге мадарыбыз да азайырыкъды, Аллахны къуллары. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقيموا الصلاة.